bateme gusiara moya yambaje kunyaonia akorere amasao amente kurwa ase eria genderete ase basimegete ase migondo yabo. Abaremi bechae kurwe kaunti ya Nyamira kuborwa gutumika moyo buya erio gokina rigesa. Hii miezi mbili jaribu kukaa na watoto, jaribu kuona watoto wanaishi na kina nani, watoto wanachezea wapi, ni watoto mwaweke karibu. Twara chinga kikorenda abana baino chinga kiechicheru sentambe no kuboria kogenderete kurwe wasa baibori bonsi. Wacha amwache atufanyie kazi na mupe ile heshima yake ambao sisi wenyewe tumempea. Abamenyi be ward ya Bugia kumuko boria chinga kinyororo kurwe wasomo MCObo erio kubaikiraniria amagendro. Emarogo benki ya yestariki emeron kebere na isano chiomutinyi komi omwaka no iwechi bibere na meron kebere na etatu na mangagenderete gokoreka na imense ya Kenya mwanchu murigereria kirongo kwargania SMS ya yense yemo iriongo manyibuna na raia ya kubwatirana na basaki baito twa kwarganirie asenchera ere yobwikiranu nyaramna sensemo ya Facebook na bagotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetra Ndizi TV News na boigo na bogotwitwetera @Ndizi TV News irio togendere gosanga na boigo kwemanya mangeti gataranyore gatiari ngwariganirete asenchera ere yobwenye kitu inapiga kelele. Bateme gusiara moya yambaje kunyaonia akorere amasao amente kurwa ase eria genderete ase basimegete ase migondo yabo. Abaremi bechae kurwe kaunti ya Nyamira kuborwa gutumika moyo buya erio gokina rigesa. Hii miezi mbili jaribu kukaa na watoto, jaribu kuona watoto wanaishi na kina nani, watoto wanachezea wapi, ni watoto mwaweke karibu. Twara chinga kikorenda abana baino chinga kiechicheru sentambe no kuboria kogenderete kurwe wasa baibori bonsi. Wacha amwache atufanyie kazi na mupe ile heshima yake ambao sisi wenyewe tumempea. Abamenyi be ward ya Bugia kumuko boria chinga kinyororo kurwe wasomo MCObo erio kubaikiraniria amagendro. Ayo mnaenda mangengo kwariga ngoma nya senchera ere yobwikiranu Petra mukeranero kwene kiachibicanirio gichiago ikeire asense mwimanyirio tukwatrana nere Joshua Uta ire tariane Evelino Sero sanga na intwe goika omwerio tukuyachaga kurwase kaunti ya Kisii awase gatia bamenyi kurwase wodi ya Bugia kumwiyo tokase bunge ya Bunchari borokirie ogotago kiwa kwabo na mangana yo mugavana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati ase amatuko aetire anenebu na chinga kichogo chengera umuyega omashuja chitarike meronkebere asensemo ya itirio ime yebunge yo anene igoro yo MCB wodi yo Ishmael Matundura yo manyakaine buna omongo korengana naboni go batere buna engana yogoteba Matundura nigo ebwataneti nebikore byo busaria nigo ere yoborimo asebono baruro ukubore uchaso mugabana bwe county ya Kisii kwenekia buna ngurware amaskani naboigo komwa MCO yichinga kinyororo cyo goikirania amagendro korengana nekirenga kiria bamochorerete. Sisi kama hapa Giakumu kutoka Giakumu ward tumesema hivi, mheshimiwa wetu ambao ni MCA wetu anaitwa Honorable Ismail Matundura na sio Simbarati, na tumesema ya kwamba wacha amwache atufanyie kazi na mupe ile heshima yake ambao sisi wenyewe tumempea. Yale ambayo ule uchochezi ambao alifanya kule Itieri hatutaki kumuomba, tunataka tumwambie ya kwamba tumegatabika sana
Twataka tuombe msamaha kama watu wa Bugiakumu ward. Omosike simbarati ngakite yetu akoroche Bugiakumu ward gokori chikura korende kwa chikura weto yo mto Ismail ona ige tukumeti gwatire kwa bere Ismail chinga kichinke kwa marukiro moibi kwa marukiro moiti intu ibone to mwana oyo ngakite yanya koirwe kigambero nga oitire ona iga Bugiakumu twata bigunga oyo minto Ismail oitire mwanya ko oitire bana ngomosika oyo minto honorable Simbarati otuheshimu na utuheshimu kabisa otoeskere nene intumuna bangida toko ibora toigure babo tokero mwana marieta mange biro kwa morusirikere tukamakaraire nigo tutagete ali ke statement a threatening language mne gabana elia tumia litieri litukoria masucha day etalibuya mne gabana na kitoko bolia awenete ko like statement as a police or service ya security headed by Kindiki nga mangana iyo talimaya elia talia nengoro kwa Philip Ongeri Oseko korwa ewodi ya Bugiakumu nga omoske Simbarati tigare ngere limuna otokorere gas tali ebitina amadeni naro akokunga bending bills abwente gwakana abantegera abantu banyoro molembe batokorere services ejina jito tagete na tuwa mutomete agende gokora mangano bitina gose whatever ntutageti and therefore that is an advice okunogo se mitwa moire kwabusa akorere mere Togotikana nayo nigo obokoreri bw'omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati bogenderete komochiwa awasomochumbe bwebunge ya South Mogrango Silvana Sosoro abeirega komochia arati asogota yabuna taraikiraneria abamenyi be county ya Kisii chira chiri abetega kubariera anene chingaki chech campaign okwana chingaki echi osoro nigabere kago kwanera iguru yogo ichora kwoboke bago aimeyo mucho bosongo nabo igo owetigwa kwa machiko ase bunge eyore mamincha n'abamenyi be county ya Kisii ntaberega kuyikire bororo nakogania omugavana korongeya obokoreri bwa magendero ase county ye mugimo wairire ntarende yo mugusikwa sanga gasteyo yakorekanire Kisii chibesa nchi achete Kisii chiachire Kisii yakonyora about 13 billion shillings lakini wana yiri magana yega asitiganya tige torakwana magana mangao egento kiabeire kebe Kisii galia obokebago bwaichoire obokebago bwabuchire noboke bago bwabuchire kurwa saba na siasa naende gento bwabucheire eyabeire nga amatukaya muntu tayo takere gokwana kende kobori kende igore county okoboria obotenenirwe county ebokoba bube mugavana awonchoka akanyora ngae ore week otumira abantu bagwake iboko bagoita usaigo abantu gochakira abanene gochabake aba MCA egasi yabo no korosiri chiko bunge eri county assembly ba korosiri chiko ba korane budget ina egasi yaba MCA ekero bagwetia machiko batayetetia machika ali omugavana atagete bali bagopinga bagotumirwa abo muraba baka botuko aba MCA ose babekirwa aba muranchira mbagwete kwenda chinsobo Moisonde mugavana na aleta ebegento kuru ke finance bill ya county akalete county akateba ngarasmete bateba chibesa chitakire kurusugwa egere county anyora chibesa abarandia bakane tax bakoenda gukora kesha botuko 2020 bakoenda gukora crusade bakanire chi crusade ngayigo bano nani chikambi chitakire wakane rukiagara ekobe niwete baba neriogi rikogwa amamanda bakora bosongo se Kisii aba MCA mbari bapingete bakatanga nkieke kakimokora lakini chikerindi aeta erita ekiaragio
Togotigana nayo nigo abaremi korwase kaunti ya Nyamira babeire bakuburirwa kwenekia bunango tumeka bare amoya ibakonyora korwase serikali anene amoyo yerigo rigense kegima asogokinia rigesa ime kaunti ya Nyamira anene ase ekemerie chae nane chinga kya moya yo aberega kubwato kwa ase chitundubari au imeye kaunti yo norbote rasobwikirano nigo twarigane no murikeito Job Monkey. Nigo abaremi bagendetse konyora obuoyo bwerigo lirike kurwase serikali obokwenano nechi factory chechae ime kaunti Nyamira engakiengia yembura yachakire naende gendererete na moyo tuanyora na arwete Holland na mayo ya maya ase factory ya Nyansiongo ereye moichi factory ase abarimi banyorire obuoyo olitokoira Nyansiongo ti factory ebwatete na matunwa egosia autotox omonyakiro gwa abarimi ase West Mugirango oyuboigo oro omonyakiro bwetundubaria embonga egotoka ime constituency eyo eyerense ye factory ya Nyansiongo nase abarimi gotumeka amoyayo asenchera endonge abaira amoyaya obuoyo obomo bogoswarwe semete 700 obuoyo obomo na boko ba apply titea nako basabamba chikonia amoyo banyorire kolendeko yatumeka ase megondo yabo elinde bachikonyora ligesa ligia bateme gusiara amoya yamba chikonyaonia akorere amasao amente kurwa secha eria genderete ase basimegete ase migondo yabo aburugera aratange kuburuga ekera aburugire amanya konya prae ase omugondo abarimi banyora amoyayo mbaorokia omogoko omonene ase arachiko bakonya elinde konyora ligesa ligia riechae nene aseri tukeri gatwanyora obuoyo konye chae yaumire mono. Sasa tumeshukuru sana, tumesema ni asante asengeto yo ubolemi bwaitu na ndibona gamto tutogendera korete chae ngiya na ndi twaira ni ringambu ya mono kero omuyomo obomoremi obokire na ndi twagokire mono na ndi rinde togendera kubike chae ite tundubari gakimbi twagokira siri tukori arere sengencho ko ikoboyo postita etiasarekire twatebire mbi ya mono asa okoriro gwanto utorwanirira moyo no madarakito ase basaba serikali koeneke buna abalimi nkonyora bale amoyo asinga kichiabwango ya ande tukanekine serikali mente mono abalimi banyora amoyo singa kichire mapema igere tene olekana ne tona askere asokire nalichi bakuna cho amoyo awene togocha abanyene barra arafu chiese cho mapema bogotebana oboyo bwera piecha ya ruboyo ikina kina batei abalimi bekemerie chae mbase migotora echae engia na konelie chitundu bali chirensi echi factory chire imeyagusi linde bachikonyora ligesa ligia na boigo engele yabo bana bantu baito kanya baire chae so ke nyinge bigaba ire chae oboyo babeke mugondo egere chae kana kusoboka na inde bono bachikomenta andi torete chae engia na andi torete chibesi nyinge ase omugondo na balemi bande bonzi bibaranyore namba bwate bali bana chetwe lakini patimbaye computer yaba tumete pesa chabo ncheisana ama amoya yonko bwatiria tore torore na kero yomo onyorire amoya yo asobwango elinde banyakogendera gopima bakore ase oboye bwarenge koira 2500 nyoko na chire poinse ya yecho ngobwatiria tore monyore amoyo mwensi pi baligicha kona chire nandi koro muremi we factory ginko reporter ya Ndize TV Job Maangi Miyamono murikeito Job Monkey ase oroboti ororo ikanu korwase county ya Nyamira togotikana nayo ni gaba iboli bagenderete koboriwa wenekia bunanko barenda bare abana babo ase chinchira chwenete anene chinga kechiga bachakire ugosi bagenderete gosieka chiskuru na kogendenga ase omutimuko omutambe bwa masomo aya ni gakwanwa na bateneneri betsemi gosaba bwatani korwase skuru ya Excel Shining Star abo baenekire boigo buna emerobire mekiranu bosio bwa matemwa amanene yabeire kego ikirana murikeito Brighton Makori no about yoro
Wizara ya Kisemi ni gabono yabekire mirobiri ya bene kwene kibuna matemu ali yamanene eyo mwako yo kujarokorekana buna ari obereirie kaukwana aseskuru yoboroso ya Excel Shining Star Academy ime yensemo ya Kitutu Central Sub-County Director of Education Yathena Bionsi nigo wikiranire. Sisi kama Wizara ya Elimu tumejitayarisha ya kutosha. Mtihani tumepata ya grade 6 na class 8 na next week ndio tutafanya mtihani huo. Mwalimu tayari washachukua vile vitu ambavyo vinatakikana na tumejitayarisha vilivyo, na shule hii tutafanya mitihani kama shule zingine na tunawatakia kila laheri. Boigoni ganyarika gosemia Chiskuru gosiro moroberio CBC na gutumika jinjera chekerero. Tukitembea hapa mara kwa mara kuona kukakuwa kazi ya shule, tunaona wazazi shule hii iko katika ile mkondo ambayo tunapenda ama ile tunataka kama Wizara ya Elimu. We embrace mambo ya technology, mambo ya computer na mambo mengine ambayo CBC ama Ministry of Education inanuia kupeleka shule zetu zielekee upande huo. Hii shule ni moja ya shule ambazo tunaziona inafanya vizuri sana tukielekea sehemu hiyo. Gocha Bible ni gabori ya Bible utabaita abana babo emyoyo. Mtoto umleavyo, wale watoto ambao tuko nao, ukimwangalia mtoto wako hivi unamwona kuna daktari, ukimwona mtoto wako hivi unamwona kuna mwalimu. Kwa hivyo tusikate tamaa ama tuseme mambo ambayo yata discourage mwanafunzi katika shule kwa kusema wewe sijui wewe ni wa damu gani. Sasa mimi hata vile nakuona hivi ni kama umeleta damu ya nyumba kwa ya ukoo yenu. No, tuwape watoto wetu matumaini ili wapate kuwa watu wa kutegemewa siku za usoni. Na naamini hata kwa Biblia inasema yale ambao unasema ukinena mazuri kwa mtoto wako bila shaka mambo mazuri yatamfuata. Sina namna hiyo. Tukianza kudiscourage mambo yataenda vile ambavyo inatakikana. Kati ya bali baikirana ase umuyogo yubakorawa naba director naba thini beskuru eyo ni gobono base miri abeboli. Next year leo hii miezi mbili jaribu kukaa na watoto, jaribu kuona watoto wanaishi na kina nani, watoto wanachezea wapi, watoto mwaweke karibu ili chanyo wa Mungu akipenda mtuletee watoto vile tulimewaachilia wakiwa mikono yenu. Tujue jinsi wanavyokaa nyumbani, wanacheza na kina nani, wanatembea wapi, ili tuweze kusaidia watoto wetu. Kuna mafunzo mengi sana chafu huko nje na tungeomba tusikie mtoto wa Shining Star amepatikana kwa yale mafunzo. Waigo omuteneni weskuru eyo niga kirembuya asoko kina weskuru eyo asasa mereduna skuru ni chikwenda okarabuya asamatko alebosyo. It has been a journey full of new experiences, memories and holistic growth. I appreciate all who have positively contributed to the growth and well-being of the school. Goribota jigeta seni Kandis TV eritariane Brighton Makori. Eskuru ya Mama Teresa Educational Center ni gorit korea yabage gutwara umuyega buku babekera aboroki wa chigutwa gochase ebirengo binde okwana chingakiye cyo ni go mu director bwe eskuru yabaga kuru kubore gochasa Bible akoborokereria abana babo chimbwa chingia ekerobare ase chinga Mildred Momanyi no roboti orwase enchira yobwikiranu. Omogoko etengo amona boroki wa kuira amashairi ni gobiana kigwa ase skuru yoboroso ya Mama Teresa Educational Center yego toka imeyomo chokeroka ekerobarenge gokora umuyega ilyo kubabekera chigutwa aboroki wabu bono batambukire kurwekera sekemo gocha ekende. Ni gabono omo director bwe skuru eyo agania Bible gochiko baika abana babo ange ase ruse yiga entambe ase boigo abagania kora abana babo ase chinchira chiri chindonge togo saba Bible barigiriria abana buya bateba abana bagende se inakuru tigaba understand abana ngakiba chimbo cyabo chire they need to mentor abana babatebye batakire kutwara masomo obya basoma bya egera baje kwa viongozi bya mambya kera na inditwa
twa timokire egera bati kubwatira tumo the way you teach the child is the way the child will be. So this let us mentor our children. Nigo amenta goteba ng'anonye ubugima bwakongire abaibuli guche gotema kuba abana babuchisemi asomoroborio iga OCBC ekiagera nigo barache gokonyeka asa matuko alebusio prices cha chirigo ubugima bwakongire echindagara cha baire chinkong abaibuli no togenda kumia mbosomia abana lakini ntogo tikera tasigotigera injera era jiko bakongu asa abana bagikonyora masomo amaya aige skuli yaito tutagete abana babwate bale all around bale trained academic bale trained sports bale trained musician na ibintu byose bibita kiro mwana kumanya in CBC egere kiraba akorire school tari amasomo kabago tigotegemea mbale bale babwate talent chingao kiraje kubakonya twarorire talent na chia imukiria abana abange na gaiga togendrete kunaja those talents egere najijira chiko kubakonya chinga kia mani ase chinga kecho nigo akira serikali ngambia asogosira sector yechisemi. I think our government, Ministry of Education, is supportive for the whole year. Na inde togendera ibo mwakonde egera lia abana baitu baratwara masomo maya baje gotokonya chinga kia mambia. Asante sana ngotakira baibuli baito bonspi kenyengima na gusi in general na Nyamira in particular ngowaganilia Christmas ikia no mwaka ogwanza oro bwa magendera maya na inda baibuli bainyorenga abana na baraji gotokonya mambia kuripotelea egathaseni kya Ndizi TV ili Italiane Mildred Momanye Mwancho mugiriri wana robot yoru na rogotreta omoire boma ya Isaya masenchira ere yobikranu kurinde na mange ngwariganirete ayoraj konyora subikranu chikoraga chinsa isato gendera kubwati miroberions ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo musi Petro Makeira nere ne kyachibicha neryo gicha wekeire asense mu imanyererio twabwatrana nere Joshua Uta ere tariane Evalino Sero twaro burigiriri borobia Mwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbeyemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com. Voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito.